Онтон биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук сыл аайы тустаах категорияларынан арахсан доруобуйа туругун бэрэбиэркэлиир медицинскэй тэрээһин Россия үрдүнэн ыытыллар. Ыарыыны эрдэттэн сэрэтии, диспансеризация туһунан Екатерина Эверстова билистэ. Быйылгы дьылга нэһилиэнньэ чэбдик туруктаах буоларын туһугар диспансеризация дойду үрдүнэн сэттис төгүлүн ыытылла турар. Онуоха медицинскэй тэрээһин икки түһүмэҕинэн барар. Бастакы түһүмэххэ дьарҕа ыарыы үөскээһинин төрүөтүн быһаарарга анкета ыйытык ыытыллыыта, хаан баттааһынын хааҥа холестерин, глюкоза таһымын көрүү, электрокардиография, цитологическай чинчийии, ФЛГ, маммография, ВИЧ ыарыыларга тест ыытыллар. Бу түһүмэҕинэн нэһилиэнньэни үс бөлөх хараараллар. Бастакыта доруобай, иккиһэ дьарҕа ыарыыга ылларыга кутталлаах бөлөх, үсүһэ доруобуйаларын туругунан мөлтөх дьон ыарыһахтар. Онтон диспансеризация иккис түһүмэҕэр доруобуйа туругуттан неврологка көрдөрүү, брахицефальнай артерияны көрүү, хирург, уролог, колопроктолог, отоларинголог, гинеколог, офтальмолог консультациялара уонна спирометриянан бэрэбиэркэ оҥоһуллар. Быйылгы дьылга хас саастаах дьон көрдөрүөхтээхтэрин санатабыт. Ол курдук эдэр дьоҥҥо 21, 24, 27, 30, 33, 36. Орто саастаахтарга 39, 42, 45, 48. Аҕа саастаахтарга 51, 54, 57, 60, 63, 66, 69. Кырдьаҕастарга 72, 75, 78, 81, 84, 87, 90, 93, 96, 99 саастаахтар медицинскэй көрдөрүүнү барыахтаахтар. Диспансеризация аадырыскытынан сөп түбүһэр поликлиникаҕа тэриллэр. Эмчиттэргэ көрдөрүүгэ паспорт уонна полис ирдэнэр. Диспансеризация бүтэһик ыйдарыгар тиэтэйиҥ, ыарыы эрэйин билбэккэ эрдэттэн көрдөрүнэн чөл, чэбдик буолуҥ. Диспансеризация диэн бу нэһилиэнньэни эрдэттэн ыарыылартан сэрэтии, инфаркт миокарда, инсульт, давление, онкологическай заболеваниелар курдук ыарахан ыарыылартан сэрэтии, уонна үөскүүр биричиинэтин билии, уонна эрдэттэн сэрэтии, учуокка туруорааһын, функциональнай диагностиканы көрөбүт, ЭКГ, маммография ааһыахтарын сөп, уонна лабораторияҕа кал на скрытую кровь ылыахпытын сөп, сахар холестерин туттараллар, Ону онкоцитология туттараллар, мазок ылаллар. Уонна онтон ол түмүгүнэн эбии УЗИга иин барыахтарын сөп. Ыарыыны эрдэттэн сэрэтии, оттон дьэ бу сыл аайы ыытыллар, ол курдук икки аҥаар ый хаалла сылбыт түмүктэнэрэ. Бүгүн бу диспансеризация туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Дьокуускай куораттааҕы бастакы нүөмэрдээх поликлиника ыарыыны сэрэтэр салаатын сэбиэдиссэйэ Ефросинья Михайловна Дьячковская. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Бу ыарыыны эрдэттэн сэрэтии сүрүн сыала-соруга туохха атарый? Ото бу диспансеризация диэн уопсай улахан сыала бу социально значимай ыарыылар диэн именно дьон эрдэ инбэлиитинэс ылаллара, эрдэ олохтон туоруулларын ол ыарыылары биһиги эрдэттэн булан сэрэтэн ол үлэни ыытаары бу диспансеризация бара турар. Бу быйыл биһиги саҥа бирикээһини үлэлии олоробут. Былырыын алтынньыга тахсыбыт бирикээһинэн онно уларыйыыларынан буолаллар. Быйыл төрдөн тоҕустарыттан хеттон үстэригэр дылы эти кал на скрытый кровь диэн киһи хойуутун аналиһыгар хаан баар дуу суох дуу диэн ону икки сылга биирдэ оҥорор буоллубут уонна маммографияны искэн эмиэ искэнин эмиэ биохоннарыттан сэттэ уоннарыгар да икки сылга биирдэ барар буоллулар. Уонна өссө уларыйыыларынан буоллулар бу бастакы этапка эр дьоннор предстательнай железаларыгар искэн баар дуу суох дуу диэн онкомаркер туттарар буоллулар. Урут иккис этапка баар буоллаҕына быйыл первый этапка киирдэ. Ото уопсайынан бу диспансеризация икки этаптан турар. Бу бастакы этабыгар араас лабораторнай, функциональнай, диагностическай исследованияны уонна терапевт заключениетын ылаллар. Онтон, онтон иккис этапка терапевт бу ханнык үс группа доруобуйаны туруорар. Бастакы группа олох доруобай киһи, иккис группа именно бу ханнык эрэ ыарыга бу давление дуу, сүрэх тымыра уонна атахта тымырдарын ыарытыгар бу киһи ыалдьыан сөп, холестерин үрдүк, наследстволаах, туох эрэ искэн ыарытыан наследстволаах буоллаҕына биһиги бу дьоннору иккис группаҕа туруорабыт. Онтон үһүс группа эмиэ үһүс А уонна үһүс Б диэн арахсар. Онно буоллаҕына бу бастакы ааҕа буолла именно ааһан араҕан биэрбэт, бу именно социально значимый ыарыылар. Бу сүрэх ыарыта, хаан баттааһына, сахарный диабет, глаукома, тыҥа ыарыылара именно бу бронхиальная астма диэн уонна ааһан араҕан биэрбэт бу бронха обструктивнай бүөлэнэр диэби курдук сахалыыта буоллаа дии обструктивнай ыарыылар именно манна киирэллэр уонна искэн ыарыылар. Онтон Ефросинья Михайловна бу бэйэн бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕар төһө киһи бүгүҥҥү күҥҥэ сырытта уонна ордук ханнык ыарыылар бааллар эбиттэрий? Ото уопсайынан бу син биир туох 100 бырыһыана курдук эрэ маннык доруобай киһи буолар уонна аататтан иккис группада иһин биир оччо сүүрбэччэ бырыһыан уонна аата улахан аҥараттан конечно туох буолар үһүс А үһүс Б группаҕа тиийэллэр потому что оттон уопсайынан биһи билин сэттэ тыһыынча курдук киһини көрдүбүт онтон билин даҕаны көрөр дьоммут элбэх ол иһин буолата түгэнинэн туһанан ким барбатах бу сыл бүтэрэ чугаһаата кэлэн бэйэлэрин доруобуйаларын көрүнэн инники сэрэтэр үлэни ыытарга именно бу ыарыннан ыалдьыбат туһугар кэлэн көрдөрөллөрүгэр. Отон олохтоохтор ханнык быраастар ааһаллар? Отон иккис этапка булааны именно хеттон дьөрдүгэр лаһаастаахтар атын специалистары бараллар. Онтон кырдьаҕас дьон хеттон бестериттэн тахсыбыт дьон эмиэ атын дьон. Ону кыратык кэпсээтэххэ холобур иккис этапка бу ыйааһын үрдүк, давлениелаах, холестерин үрдүк дьоннор уонна урут инсультуу сылдьыбыттар уонна маннык быраас бу киһи инсультаан эрэр дуу диэбит курдук диагноз туруораары гыннаҕына бу туох брахицефальнай артериялары көрөбүт. Именно сонный позвоночный артериялар төһө бүөлэммиттэрин ону билээри. Уонна хирург көрөр именно бу киһи хойуутун аналига хаан баар буолла биһи ректормоноскопия диэн исследование оҥоробут, искэн көрдүүбүт. Или холобур онно положительный буолуон сөп киһи геморройдаах да буоллаҕына положительный биэри анализ дивертикул болезнь Крона диэн серьезный ыарыыны көрдүүбүт уонна искэн ыарыыларын эрдэ булан эрдэ эмтииргэ уонна хирург уролог именно бүөһүн биир уонна төрдүн биэс саастаах дьоннорго холобур онкомаркердара үрдүк буоллаҕына эмиэ искэн көрдүүбүт предстательная железа уонна гинекологка бу маммография уонна онкоцитология женское исследование туох туох эмэ ыарыыны буллахпытына онно ыытабыт гинекологка уонна оттон основной туга конечно сэрэтэр үлэр бэсиэдэ индивидуальнай групповой кэпсэтиилэри эбэһээтинэ бу ыары буллахпытына даҕаны доруобай да буоллаҕына эбэһээтинэ сэрэтэр үлэлэри ыытабыт холобур барыта үчүгэй угунан ба холестерин үрдүк буоллаҕына именно бу сэрэтэр үлэни аҕыстан үрдүк буоллаҕа конечно биһиги эм аныыбыт уонна оттон хеттон биэстэртэ үрдүк дьоннор окулистка ыытабыт харахтара били син биир арыы көрбөт ачыкы көмөлөспөт буоллаҕына лор врачка кыайан истибэттэр истибэт буоллахтарына уонна невролог обязательно көрөр уонна УЗИ сосуда оҥоробут. Онтон дьэ бу бара илик дьоммут туох докумуону илдьэ тиийэллэрий? Биһи этиэтибэ холобур дьоннор кэлэллэригэр аан бастаан бириэмэ сүтэрбэт гына аччык кэлэллэригэр оччоҕо биһи сразу кинилэртэн бастаан анкета оҥоробут онтон анализтарын ылабыт уонна исследованияларга ыытабыт. Ота самай наадата диэн флюорографияларын аҕалыахтарын наада паспорт, полис, синис бу именно доказтыыр то били полистаахпыт диэн доказтыыр буолуохта. Бу самое главное уонна өйдүөхтөрүн наада киһи бу бор босхо барар исследованиены киһи бэйэтин доруобуйатыгар икки күнү аныырын туһугар. Икки күн устата ааһыан Икки күн устата ааһыан сөп. Ото эдэр дьоннор биир бастакы этабы ааһар дьоннор холобур доруобай дьоннор биир эрэ күннэн бүтэллэр. Төһө уочараттаах холобура поликлиникатыгар? Улахан дьигинэн уочарата хуо биһи даже бу субботаларга үлэлээн көрдүбүт таана олох киһи кэлиитэ аҕыйах диэххэ сөп. Онон буоллаҕына специально холобур субботаҕа күн анаатыбыт даҕаны киһи аҕыйах кэллэ. Оттон электронный очередь диэн баар буолуон сөп холобура эбэтэр онтон Ото электронный очередь баар участковый быраастарга кэлэн суруттарыллар. Хаан баарар бу киһи участковый бырааһын кытта үлэлиэхтээх. Участковый бырааһын билиэхтээхтэр. Элбэх киһи олох участковый быраастарын билбэттэр. Ол иһин участковый быраастарга эрдэ кэлэн суруттаран биир күнүнэн барыахтарын сөп. Оруобуна бириэмэтигэр кэлэн ананан барыахтарын сөп. Уонна бу отделение профилактика биһи эмиэ үлэлии олоробут. Онтон интернет ситимигэр сайтка диэн холобура баар дуо эһиги поликлиникаҕытыгар ханнык быраастара ааһара диэн көннөрү? Баар аби баар. Онно бартын көрөн тиийэн сөп. Аан бастаан только участковый терапевт, онтон кини быһаарар. Заключение биэрэн баран кини ыытар. Бу киһи второй этапка барыан сөп дуу, барбат дуу диэн холобур диагноһыттан уонна бу лабораторно функциональное исследование туох результаты биэрбититтэн. Сөп, Ефросинья Михайловна бүгүн сарсыарда кэлэн туһалаах, чөл буолуу, доруобуйа туһунан сүбэ-наман кэпсээнин иһин эйиэхэ махтанабыт. Таһаарыылаах күнү баҕарабыт эйиэхэ.